Ben, mae cwpl o ddiwrnodau wedi bod nawr ers y gêm mas yn Armenia. Siwyd i ti'n tymlo? Siwyd mae'r chwaraewyr yn tymlo? Pawb yn iawn? Ie, yeah, mae pawb yn iawn. Dyna ni yn y sefyllfa blid ni yn. Bod rhaid i ni ennill y gêm a gobeithio bod pethau'n mynd yn ffordd ni. Ond, ie, mae fe yn ein anodd, ond mae rhaid i ni'n canolbwyntio'n llwyr ar hynny. Fel y captain, i ti wedi rhoi unrhyw neges i'r tîm i wneud yn siŵr bod y moral yn aros yn uchel a bod hyder yn aros yn uchel hefyd? Ie, yeah, wrth gwrs. Ro'n i jyst wedi dweud bod ni wedi wario yn erbyn Armenia. Maen nhw'n tîm eitha dda ac mae pob siawns dyn nhw yn erbyn Croatia. Felly mae rhaid i ni gobeithio bod nhw'n gallu helpu ni mas, ond os nad ydyn ni'n wneud ein swydd ni, does dim pwynt yn meddwl am y gêm yna. Ni wedi cyrraedd gêm ola'r ymgyrch, gêm ola'r grŵp. Wrth i ti edrych nôl ar yr ymgyrch, yn credu bod anghysondeb yn term eitha teg i ddisgrifio Cymru, bod gyda chi'r canlyniad arbennig yn erbyn Croatia, wedyn o'ch chi ddim wedi gallu cael y fuddugoliaeth yn erbyn Armenia. Pa mor rwystredig mae hwnna wedi bod i chi fel chwaraewyr? Ie, yeah, mae fe wedi bod bach yn rwystredig, ond i fod yn onest, mae'r grŵp hwn wedi teimlo'n eitha anodd. Mae lot o tîmau dda yn ddefodd. Hyd yn oed Armenia wedi rhoi perfformiadau dda mewn, felly mae fe yn un anodd, ond ie, yeah, mae dal siawns dyda ni a mae rhaid i ni dal at o'r gobeith. Fi'n gweld mae cymaint o sôn wedi bod am y newid yn y garfan, chwaraewyr yn ymddeol, lot o chwaraewyr ifanc wedi dod trwyddo. Fi'n credu mae dal lot o brofiad yn y tîm. I ti'n un sy'n gwybod yn gwmwys y lefel sydd angen i gyrraedd yr Euros, i gyrraedd Cwp yn y Byd. Ti'n gallu esbonio felly beth sydd wedi mynd o'i le bod chi'n nawr ddim mewn reolaeth o'r sefyllfa? Yeah, mae fe yn un anodd ac rwy'n siŵr ar ôl bydd popeth wedi cael ei orffen, bydd rhaid i ni'n edrych ar ennill. Ond y gêm y cyn hwn, ar ôl y haf, ble oedd e'n eitha anodd, dyna ni'n pump gêm nawr, ble so ni wedi colli gêm, dyna ni hyd yn oed os mae pawb yn credu fod dyna ni wedi bydd i Armenia, ond maen nhw'n tîm dda. Mae'n credu bod pobl yn anghofio hwnna ac maen nhw wedi bod mewn pob gêm yn y grŵp yma. Felly, ie, yeah, ar diwrnod arall, felly byddwn ni wedi gwneud yn well, ond yeah, dyna ni dal mewn gyda chance. Y ffaith hefyd, dim lot o chwaraewyr yn cael munudau rheolaidd i'w clwb nhw, a sai mae'n swno fel bod fi'n gwneud esgusodion, ond yw e'n anodd fel wythnos yma, dwy gêm yn olynol, i wario 90 munud o fewn cwpl o ddiwrnodau? Na, yn credu pan mae'r bois wedi wario dros Cymru o blaen ac roi perfformiadau dda mewn, so ni beth wedi creu y problem os o'r bois yn wario yn aml. Felly, dyna ni wedi mynd i'r Euros dwywaith, dyna ni wedi mynd i'r Cwp yn y Byd, a sodd pawb yn wario yn pryd hwnna. Felly, ie, yeah, sodd pwynt yn neud yr esgysodion yna, hwnna nawr. Twrci, nos y fori, Ben, maen nhw wedi cael ymgyrch arbennig, fe fydden nhw yn yr Almaen haf nesa. Just faint o her fydd hi yn erbyn tîm cryf iawn nos y fori? Ie, yeah, maen nhw yn tîm cryf, ond oedd pawb wedi dweud na pan os nhw arun nhw yn yr Euros ac oedd ni wedi rhoi perfformiad arbennig mewn fel yna. Felly, ie, yeah, dyn ni'n cymryd bach o hyder oedd hi wrth o hwnna. Yn gwybod oedd ni wedi colli yn y haf, ond ie, yeah, dyn ni dal yn teimlo'n hyderus bod ni'n gallu gwneud rhywbeth. Be ti'n credu fel tîm, fel chwaraewyr, bydd rhaid i chi newid nos y fori? A yw e'n mynd i fod yn anodd i anghofio'r canlyniad gaethoch chi mas yn Armenia? Na, fydd e ddim yn anodd. Dyna ni wedi symud mlaen nawr ac dyma'r sefyllfa ni mewn. Bydd y gêm yn erbyn Twrci ni'n anodd, ond dyna ni'n edrych mlaen dyfa. Dim ond eisiau rhoi perfformiad dda mewn a gobeithio bydd y canlyniadau'n mynd yn ffordd ni. Fi'n efo siarad gyda Rob Page a mae fe wedi gweud i chi ddim hyd yn oed yn sôn am y gêmau ail gyfle ym mis Mawrth. Ond pa mor bwysig yw e ti'n credu bod chi'n gorffen ar nodyn positif, bod chi'n gorffen gyda bydd y goliaeth yng Nghaerdydd, nos y fori, yn edrych mlaen at mis Mawrth wedyn ni? Ie, bydd e yn teimlad nice os ni'n gallu ennill a cario rhywbeth mlaen, ond pryd bydd y gêmau yn dod mewn mis Mawrth, bydd neb yn sôn am y gêmau diwetha. Pen, diolch mawr. Diolch.